Оьрсийчохь уггаре кӀезиг малар томка наркотикаш лелочу бахархойх бу Къилбаседа Кавказера нах, боху РИА Новости агенталло бинчу талламан жамӀо. Дикачу хьолехь лору Нохчийчоь, ГӀалгӀайчоь, Дагестан, иштта дӀа кхин йолу Къилбаседа Кавказан республикаш. Малар томка наркотикаш яьржина меттигаш ю Тыва, Курган, Ненцойн мохк, иштта дӀа кхин а Сибрехара а, Оьрсийчоьнан малхбалера а мехкаш. 27 шо долу Нуханов Ислам, цо нохчийн Рублевка гойтуш видео яккхарца доьзна, вадийра Кадыровн наха байначу беттан юьххьехь. НухановгӀар Ханты-Мансийн махкахь а баьхна, кху шеран бӀаьста Нохчийчу юхабаьхкинчех бу. Нуханов Ислама ютубе йиллина «Муха веха Кадыров а, цуьнан накъостий а» хьалхара дакъа цӀе а тиллина шен видео. Соьлжа-ГӀалин центрехула машенахь дӀаса а лелаш, яьккхина хилла цо иза. Баттахь герга чохь а валлийна, ши кӀира хьалха вигина Ислам Заводской кӀоштан кхеле. Цунна дуьхьал яьккхина бехктакхаман кодексан ши артикл. Талламан версино бахарехь, иза цхьана стага полице къамел дан кхайкхина, ткъа Ислам вахана цига, киснахь ши патарма а болуш. Яханчу буса сатоссучу хенахь герз дуьйлура Краснодарерчу цхьана буса болх бечу клуба гергахь, яздина Блокнот портало. Шахьаран полицино бинчу хаамца, Ӏуьйранна 4 долуш хаам кхаьчна, клуба хьалха герз кхуьйсуш цхьа жима стаг ву аьлла. Юьйцучу метте дӀаяханчу полицина хиъна, клуб ларъеш Ӏачу хехойх цхьамма герз тоьхнийла. Ша клуб чу ца витарна бекхам беш, жимачу стага герз тоьхна хехочунна. Чов хилла хехо кхетамчу ванза дарбан цӀийнехь ву. Герз доьхнарг 28 шо долу Нохчийчоьнан вахархо ву, иза лаца кхайкхийна, боху полицино.